IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ti cosplay kat may sa paglingayan dagiti fans, ket tuladen da dagiti paborito a karakter da manipod ka dagiti anime, ay ayam pelikula ken da duba pay analatak a media babaen ti kawes ken panagakto. Nang rugiday ta kadagiti conventions ti science fiction idi 1939 ket idi naiangay nagbalin a paset tinalatak a kultura. Saan laeng nga iti Japan no di pay ket iti naduma-duma a paset ti lubong. So magmamano ayang adult cosplayers din nakipaset iti aktibidad iti dakkel a mall anang ilinglingayan dagiti mall goers babaen kadagiti namaris a kawesda. Tinay modelo nga karakter daket mairaman ti sniper mas manipod iti high-rise invasion, ray ayanami manipod iti Evangelion, usamo daze ken Ranpo et Dogawa manipod iti Bongo Stray Dogs, ken kastamet ni Scaramouche ken Columbina manipod iti Genshin Impact. May samit ko dagiti nakipaset ni Area Music batuyong lo siapaw ang nag-cosplay kas Barbie. No pay saan ang makangeg, saan aday tinang laped iti panagayat na iti cosplay. Segun ken ni Mrs. Jackie Batuyong, nanang ni Eira, ket idi na panatawen laing anang rugi nag-cosplay ni Eira. We started last year lang, sir. Mga mag-1 year pa lang po. Segun ken ni nanang na, nasursuro dati ag kinaawatan babaen ti sign language ken drawing. Suportaan na met interest ni Eira iti panagpinta ken cosplay. Kadeto yung school year ni Eira ket sumrek iti grade 8 ken arapaak na ti agbaling ni artist ken manursuro. Na-learn ko rin kung paano siya kausapin through sign language at the same time. Nai-express niya naman yung sarili niya through her drawing. So, nag-uusap kami sa drawings niya, gano'n. Kaya, ayan. And nakita ko talaga yung interest niya nung maliit pa siya na marunong siya sa mga arts, gano'n. Tapos yung mga napapanood niya din. Kaya, kapag may gusto siya, ayan, I encourage her na mag-join kagaya po nito na pinag-join ko po siya. At daman tirang ka po no awan, basta kayong maipakita ti talentom, the best ka. Kadwak ni Nea Makalma para ti IFM News, intern reporter Rafatari Spontanilla, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.